Kajian daripada kitab Risalah Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi, yang mana kita sedang berada di dalam fasal Al-Aqaid, yakni yang membicarakan tentang ilmu aqidah. Maka kita telah sampai kepada bahagian yang disebutkan khalaqas samawati wal arda wa khalaqal mauta wal hayata wa ta'ata wal ma'siyata wa sihhata wa saqama wa jami'al kauni wa ma fihi. Yani beliau mengatakan Allah menciptakan langit dan bumi. Khalaqas samawati wal ard wa khalaqal mauta wal hayah. Allah menciptakan kematian dan kehidupan. Seperti mana dalam suratul Mulk, firman Allah Subhanahu wa taala, khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yani Allah menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji kamu, siapa di antara kamu ada amalan yang terbaik. Maka kehidupan kita ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menciptakan kita dan dia menguji kita. Dia memerintahkan kita melaksanakan perintah-perintahnya, dan dia memerintahkan kita untuk kita meninggalkan larangannya. Maka manusia diberikan pilihan, sama ada dia nak taat kepada Allah ataupun tidak, sama ada dia nak beriman ataupun tidak, sama ada dia nak salat ataupun tidak. Allah memberikan pilihan bagi manusia. Tetapi dalam memberikan pilihan ini adanya ujian. Siapa di antara manusia yang memilih kebaikan? Siapa di antara manusia yang memilih ketaatan? Maka manusia apabila memilih melaksanakan ketaatan, dia diberikan pahala oleh Allah, dan ia menjadi sebab keampunan, menjadi sebab keredaan, menjadi sebab rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menciptakan perbuatan manusia. Ini yang akhir sekali kita membicarakan pada minggu yang lepas. Segala-galanya adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah menciptakan kehidupan, kematian, dan juga dia menciptakan perbuatan kita. Tidak ada perkara yang boleh berlaku melainkan Allah yang menciptakan. Allah yang menciptakan kekenyangan, dia yang menciptakan kehausan, dia yang menghilangkan haus, dia yang memberikan manfaat, dia yang memberikan mudarat dan sebagainya. Tidak ada perkara yang dapat memberikan kesan melainkan Allah yang memberikan kesan. Selainnya adalah asbab. Makanan adalah sebab kita mendapatkan kekenyangan. Kehilangan haus, meminum air adalah sebab kita menghilang haus. Ini semua adalah asbab, tetapi Allah yang menciptakan segala-galanya. Allah menciptakan perbuatan kita. Ini yang saya membicarakan pada minggu yang lepas. Apabila kita melaksanakan sesuatu perbuatan, bagaimana kita dapat melakukannya? Jawapannya adalah Allah Subhanahu wa taala menciptakan perbuatan tersebut. Tetapi bukan maksud kita mengatakan Allah menciptakan perbuatan kita dipaksa. Manusia tidak dipaksa. Bahkan manusia diberikan pilihan. Allah Subhanahu wa taala menciptakan perbuatannya berdasarkan dengan pilihan yang manusia. Manusia apabila memilih melakukan salat, Allah menciptakan perbuatan salat, maka Allah memberikan pahala kepada manusia. Sebab ini manusia memilih untuk melakukan salat. Tetapi perbuatan yang salat ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ini berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quran. Allah mengatakan khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan juga Allah menciptakan perbuatan kamu. Dari Ahlus Sunnah wal Jamaah yang mengatakan manusia diberikan pilihan dan tidak dipaksa, walaupun perbuatannya ciptaan Allah Subhanahu wa taala, sama ada perbuatan ketaatan ataupun maksiat. Ini yang disebutkan oleh penulis di sini. Beliau mengatakan wa ta'ata wal ma'siyata. Perbuatan ketaatan diciptakan oleh Allah, perbuatan maksiat juga diciptakan oleh Allah. Maksudnya semua perbuatan diciptakan oleh Allah.
manusia tidak boleh menciptakan perbuatannya sendiri. Minggu lepas tak silap saya ada jemaah menanyakan soalan ini pada akhir ini kuliah. Bagaimana dengan perbuatan maksiat? Adakah perbuatan maksiat manusia menciptakan ataupun Allah ini menciptakan? Jawapannya seperti mana kita mengatakan, segala-galanya diciptakan oleh Allah. Kita tidak membezakan sama ada perbuatan ketaatan ataupun perbuatan maksiat. Cuma kita harus faham, manusia tidak dipaksa. Bukan maksudnya kita mengatakan Allah menciptakan perbuatan kita ni dipaksa, tak ada pilihan. Tidak. Bahkan Allah memberikan kepada kita daya untuk membuat pilihan. Apabila manusia memilih untuk melakukan maksiat, Allah menciptakan perbuatannya. Tetapi perbuatan itu dinisbahkan kepada manusia sebab dia membuat pilihan. Maka dia berdosa. Dan hari kiamat yang ini dia diadab atas yang ini perbuatannya melakukan maksiat. Jadi bagaimana kita mengatakan dia yang ini berdosa, dia diadab disebabkan perbuatan itu? Sebabnya adalah dia membuat pilihan untuk melakukan maksiat. Jadi mungkin saya memberikan misal untuk kita senang memahami perkara ini ya. 10 tahun yang lalu di Hegot ada jemaah, dia lihat satu orang sedang minum arak, orang Islam. Dia sedang minum arak. Jadi jemaah ini tegur orang yang sedang minum arak. Kenapa kamu minum arak ni? Di kalangan ini orang Islam tak bagus begini dan begini. Dia mengatakan, apa nak buat? Apa saya nak buat? Allah Subhanahu Wa Taala yang membuat saya minum arak. Jadi saya tidak ada pilihan. Dan saya tidak boleh buat apa-apa. Nampak tak? Jadi bayangkan, satu orang ini dia melakukan maksiat, dia salahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jemaah ini datang jumpa saya, mengatakan apa yang berlaku. Jadi saya buat kuliah, saya masih ingat lagi 10 tahun yang lalu. Tajuk kuliah tersebut adalah, adakah manusia dipaksa ataupun diberikan pilihan? Sebab ada orang yang dia melakukan maksiat, dia menyangkakan dia tidak ada pilihan. Dia macam robot. Dah sudah takdir begitu. Yang ini maksudnya dia dah tak boleh berubah lagi. Apa nak jadi. Nampak tak? Jadi jawapannya adalah begini. Manusia, Allah memberikan kepadanya daya untuk membuat pilihan. Dan Allah mengetahui pilihan apa yang dilakukan oleh manusia. Apabila seorang manusia memilih untuk minum arak, dia pilih untuk minum arak, dia niat yang ini untuk melakukan maksiat. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan perbuatannya, dia melakukan maksiat dan dia bertanggungjawab ini atas perbuatan maksiat. Tetapi adakah kita mengatakan dia menciptakan perbuatan? Tidak. Manusia tidak ada kuasa untuk menciptakan perbuatannya. Tapi bagaimana dia dapat melakukannya? Allah menciptakan perbuatannya. Tapi adakah maksudnya Allah menciptakan perbuatannya dia dipaksa? Tidak. Dia diberikan pilihan. Dia memilih untuk melakukan maksiat, maka dia berdosa atas pilihannya melakukan maksiat. Hari kiamat kalau Allah mahu, Allah mengazabnya atas pilihannya untuk dia melakukan maksiat. Maka perbuatannya mencerminkan pilihannya. Sama juga hari ini kita datang ke Masjid Khalid. Minggu lepas saya memberikan misal ini. Kita sekarang berada di Masjid Khalid. Sebelum kita datang ke Masjid Khalid, kita membuat pilihan untuk datang ke Masjid Khalid. Betul ke tidak? Saya rasa tak ada orang kat dalam masjid ni boleh mengatakan misalan, saya pun tak tahu kenapa saya kat sini. Tidak ada ya. Semua dah buat pilihan dulu. Sebelum ini kita datang ke Masjid Khalid, kita sudah membuat pilihan untuk datang ke Masjid Khalid. Allah menciptakan perbuatan dalam diri kita, dengannya dapat kita datang ke Masjid Khalid. Kita tidak menciptakan perbuatan kita. Kita membuat pilihan. Allah menciptakan perbuatan. Kita dapat pahala ke tidak? Dapat pahala. Sebab apa? Sebab kita membuat pilihan untuk datang ini ke Masjid Khalid. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, innamal a'malu binniyat. Itu sebab Nabi mengatakan tiap-tiap amalan berdasarkan kepada niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Pahala yang diberikan kepada manusia berdasarkan kepada apa? Berdasarkan kepada apa yang diniatkan. Maka perbuatan kita mencerminkan niat itu. Dan kita tidak menciptakan perbuatan, Allah ini yang menciptakan perbuatan. Berbeza dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah kaum sesat. Mereka mengatakan manusia menciptakan perbuatan. Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita mengatakan manusia tidak menciptakan perbuatan.
Allah sahaja yang menciptakan segala-galanya. Manusia tidak menciptakan apa-apa. Jadi ini yang dimaksudkan penulis mengatakan Allah menciptakan ketaatan dan menciptakan maksiat. Jadi kita nak kena faham ya. Kalau kita baca kitab macam ini, dia mengatakan Allah menciptakan maksiat. Macam mana ini Allah menciptakan maksiat? Bagaimana Allah menciptakan maksiat sedangkan dia perintahkan kita untuk tidak melakukan maksiat? Maka di sini ada beza di antara perintah Allah Subhanahu wa taala dan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan manusia untuk melakukan salat. Akan tetapi kebanyakan manusia tidak melakukan salat. Adakah maksudnya Allah tak mampu nak memaksa manusia melakukan salat? Tidak. Ini ujian. Kalau Allah mahu, semua manusia melakukan salat. Semua manusia. Kalau Allah Subhanahu wa taala mahu, kalau dia berkehendak sedemikian, semua manusia akan beriman. Kita tak payah nak berdakwah. Semua manusia. Kita tidak akan lihat satu orang yang tak beriman. Tetapi kenapa kebanyakan manusia tidak beriman? Sedangkan Allah memerintahkan manusia beriman. Allah mengatakan dalam Al-Quran, ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai manusia, sembahlah kepada Tuhan kamu, Allah yang menciptakan segala-galanya. Tapi kebanyakan yang tidak beriman. Allah Subhanahu wa taala menguji manusia. Bukan maksudnya Allah tidak mampu untuk menciptakan iman dalam manusia, tetapi Allah memberikan pilihan kepada manusia. Siapa nak beriman, beriman. Dan keimanan itu adalah baik baginya. Siapa nak kufur, kufur. Kekufuran itu tidak baik baginya. Pada hari kiamat, yakni Allah menghisab manusia atas yakni keimanan mereka. Maka manusia, kita harus faham, kita semua diuji oleh Allah pada tiap-tiap masa dan keadaan. Jadi jangan kita terpedaya bila kita lihat orang melakukan maksiat. Ada orang yang dia melakukan maksiat, dia menyangkakan dia boleh lawan Tuhan. Itu adalah kejahilan. Dia tidak mengetahui dia sedang diuji. Kita hanya kena tengah tunggu mati saja. Datang maut, segala-galanya yakni Allah akan buka hijab. Manusia akan melihat jin dan malaikat dan raqib dan atid dan munkar dan nakir dan soal kubur dan azab kubur dan sebagainya. Tapi selagi mana kita belum mati, kita tidak lihat yakni wala jin wala syaitan. Tetapi bila yakni datang bila datang saat yang genting, apabila datang ajal dan apabila datang maut, maka manusia tidak boleh kembali ke dunia untuk melakukan sedekah dan amalan yang saleh. Sebab ajalnya telah tiba, ujian telah tamat. Dah tak boleh duduk test paper lagi. Dah tak boleh duduk exam lagi. Dah habis time. Seperti hari ni bila kita duduk exam, bila time dah habis, dah tak boleh. Kita nak tulis satu perkataan pun dah tak boleh. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Maka beliau mengatakan wa ta'ata wal ma'siyata was-sihhata was-saqama. Allah yang menciptakan kesihatan dan kesakitan. Kesihatan ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini bila kita lihat pada badan kita, kita dapat berjalan, dapat duduk, kita dapat pergi ke tandas, dapat buang air kecil, buang air besar, kita dapat tarik nafas, kita dapat mengangkat barang dan sebagainya. Ini adalah nikmat daripada Allah. Yani Allah yang menciptakan, yang memberikan kepada kita kesihatan ini. Kalau Allah mahu, Allah boleh matikan kita bila-bila masa. Kalau Allah mahu, Allah boleh mengenakan kita penyakit yang na'udzubillah min zalik, boleh membinasakan kita. Tetapi Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya, dia telah memberikan kepada kita nikmat kesihatan. Dan nikmat kesihatan seperti mana Nabi SAW apabila ditanya apakah doa yang paling afdal, Nabi mengatakan doalah kepada Allah afiyah. Minta kepada Allah kesihatan dan kebaikan. Jangan minta kepada Allah yang kebinasaan, sebab itu adalah perkara yang akan merosakkan manusia. Begitu juga dengan penyakit dan kesakitan, ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kesihatan adalah ciptaan Allah, kesakitan juga adalah ciptaan Allah. Kenapa Allah menciptakan kesakitan? Kalau orang menanyakan kepada kita, penyakit adalah ciptaan Allah. Penyakit, macam-macam penyakit kita yang ada. Penyakit kencing manis, penyakit kanser, penyakit diabetes, penyakit
macam-macam ini jenis ini penyakit. Siapa yang menciptakan penyakit ini? Allah. Kenapa ini Allah menciptakan penyakit? Sekali lagi, ia ujian bagi manusia. Allah menciptakan penyakit, menciptakan musibah, menciptakan ini kesusahan. Ini semua adalah menguji manusia. Adakah manusia bersabar? Adakah manusia ini bersabar? Adakah apabila datang ini musibah daripada Allah, adakah manusia ini bersabar ataupun tidak bersabar? Sekali lagi, ujian. Seperti mana Allah mengatakan, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsi minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Kami akan mengenakan kepada kamu ketakutan, penyakit, hilangnya jiwa, kesusahan, kemiskinan, tetapi berilah berita gembira kepada as-sabirin, golongan yang bersabar. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Golongan ini apabila dikenakan musibah, mereka mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang ini maksudnya ingat kepada Allah dan bersabar dan mengharapkan anugerah daripada Allah pada hari kiamat nanti. Maka ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Ini ada golongan Allah mengatakan salawat ini Allah, rahmatnya ke atas golongan ini. Wa ulaika humul muhtadun, dan mereka adalah golongan yang diberikan hidayah. Hidayah yang ini oleh Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita hidayah yang ini sentiasa. Maka Allah menciptakan kesihatan dan kesakitan. Wa jami'al kauni wa ma fi. Allah menciptakan segala-galanya dan apa yang di dalamnya. Jadi tidak ada perkara yang tidak diciptakan oleh Allah. Selain Allah tidak ada kuasa. Ini makna la ilaha illallah. Allah saja yang berkuasa. Manusia tidak ada kuasa. Jin tidak ada kuasa. Malaikat tidak ada kuasa. Binatang-binatang tidak ada kuasa. Allah sahaja yang kuasa. La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada kekuatan dan tidak ada daya melainkan daripada Allah. Itu sebab ulama kita mengatakan manusia tidak ada kuasa menciptakan perbuatannya pun. Kita apabila kita mengangkat tangan kita, kita berjalan, kita bergerak dan sebagainya, Allah yang menciptakan perbuatan kita. Yani kita tidak ada kekuatan untuk menciptakan apa-apa. Jadi ini adalah perkara yang penting. Jadi apabila kita baca la ilaha illallah, kita mengatakan tidak ada Tuhan melainkan Allah, tidak ada sesuatu yang mempunyai sifat seperti sifatnya Allah, dan tidak ada sesuatu yang dapat memberikan kesan melainkan Allah yang memberikan kesan. Jadi apa saja kita lihat, benda-benda di sekeliling kita, Allah yang menciptakan. Siang dan malam Allah yang menciptakan. Gerakan kipas ini Allah yang menciptakan. Gerakan kita Allah yang menciptakan. Segala apa yang kita lihat ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita lihat ini perkara ini, ia akan menambahkan iman. Bila kita lihat yakni kesan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, ia akan menambahkan keyakinan bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah, dan segala-galanya memerlu kepada Allah, dan Allah tidak memerlukan kepada segala-galanya. Mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa arda'ani sahabati ajmain. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daima fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, barakatan fil umur, وسعة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة من الموت مغفرة بعد الموت وعافا من الإنسان وأمانا من العذاب نصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله آمين يا رحمن آمين يا رحيم. ربنا تقبل منا صلاتنا ودعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب بصالح أعمالنا وأجالنا يا الله يا كريم. دعواه فيها سبحانك اللهم وتحية فيها سلام. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.